Gerak. Atensaun. Ema live ne'e noktuan. Last three. Halo. Halo. Noktuan lai ya. Ema live ne'e komplain malu tuan. Ema live ne'e oi. Oma me kontestor filete. Ida seluk ne'e até kalau foto klip. Ita asiste daudaun bandeira nasionál Repúblika Demokrátika de Timor-Leste tama ba fatin tribuna de onra, lori husi membru korpu hasa'e bandeira nasionál, eskolta husi Polísia Militár, husu ba distintus konvidadu sira halo favór hamriik hodi fó onra ba bandeira nasionál. We are now watching the national flag of the Democratic Republic of Timor-Leste delivered to the Tribune of Honor, carried by a member of the National Flag Raising Corps and escorted by the police and military force. Distinguished guests, please rise. Distintus konvidadu sira, mai ita ho serimónia hasa'e bandeira nasionál hodi komemora loron restaurasaun independénsia Timor-Leste ba dala 24, loron 20 fulan Maiu, tinan 2026. Distinguished guests, let us now begin the ceremony of the national flag raising ceremony in commemorating the 24th anniversary of the restorations of Timor-Leste's independence on the 20th of May 2026. Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika Timor-Leste, Doutór José Ramos Horta, to'o ona iha fatin, no tuirmai forsa iha parada sei presta onra regulamentár no pasa revista ba parada husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, nu'udar inspetór serimónia, akompaña husi komandante parada. The parade force will now pay regulatory honor, followed by the reviews of troops by His Excellency the President of Democratic Republic of Timor-Leste as the ceremony inspector, accompanied by the commander of the parade. Bravo! Arma! Aprezenta! Arma! Bravo! Arma! Dois, três, vamos, seis. Parada está pronto e pronto para estacionar. Silêncio na prezensa. Peço atenção para descansar a parada. Suspende! Arma! Stance! Ready! Arma! Distintus konvidadu sira, halo favór tuur. Please be seated. Distintus konvidadu sira, ita to'o ona momentu aas liu iha serimónia hasa'e bandeira nasionál ne'ebé hala'o husi Korpu Isar Bandeira Nasionál, loron 20 fulan Maiu, tinan 2026. No forsa sira iha parada sei presta onra regulamentár hodi akompaña inu nasionál Pátria, Pátria, sei hananu husi grupu koru husi funsionárius Ministériu Administrasaun Estatál. Distinguished guests, we have now reached the highest moment of our ceremony, the raising of the national flag by the National Flag Raising Corps, and the military parade will pay regulatory honors to accompany the national anthem, Pátria, Pátria, sang by the Ministry of State Administration Choir. Distintus konvidadu sira, halo favór hamriik hodi presta omenajen ba bandeira nasionál. Please rise. Down. Hey! Hey! Up! Down! Arma! Avansa Korpu Isar Bandeira Nasionál. Down, Korpu. Down! Post! Ready! March! Ita asiste daudaun entrada Korpu Hasa'e Bandeira Nasionál tama ba kampu parada, ne'ebé komanda husi Kapitaun da Banda Militár, nu'udar mós instrutór iha Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato Metinaro. Korpu Hasa'e Bandeira Nasionál RDTL mai husi membru F-FDTL, hamutuk na'in-lima, no estudante eskola sekundáriu públiku no privadu selesionadu, hamutuk na'in-15, reprezenta Parlamentu Nasionál, no maluk ho nesesidade espesiál na'in-haat. Membru Korpu Isar Bandeira Nasionál organiza destinadu ba grupu tolu mak hanesan. Grupu dahuluk reprezenta husi korpu reflete ba loron restaurasaun da independénsia nasionál. Grupu daruak reprezenta loron no fulan restaurasaun da independénsia nasionál no ema na'in-sia. Haat reprezenta órgaun soberania Estadu, no lima reprezenta fulan. Husi korpu ne'ebé hasa'e bandeira nasionál RDTL, akompaña husi eskolta na'in-haat, husi membru F-FDTL, ne'ebé reprezenta órgaun soberania Estadu. Grupu datoluk husi formatura, membru korpu reprezenta ba tinan restaurasaun da independénsia nasionál. The National Flag Raising Corps, commanded by the Captain of Military Band, who is an instructor at the Instruction Center of Commander Nicolau Lobato in Metinaro. National Flag Raising Corps is composed by five members of FALINTIL Timor-Leste Defense Force and 65 high school students from selected public and private school, representing numbers of seats in the national parliament, including four students with special needs, guiding the national flag at the Tribune of Honor. The corps is divided into three groups. First group represents reflection of date of restoration independence. Second group is composed of four members of F-FDTL, representing the sovereignty body, and five students representing the fifth month of the year. Third group formation represents the year restorations of independence. Ho korpu. Go! Pos! Direita, boa! Ri! Ei! Pos! Suspende! Arma! Pos! Ri! Au! Husu ba distintus konvidadu sira kontinua mantein hamriik. Please remain standing. Konvida Vossa Excelência Presidente da República Democrática de Timor-Leste, Doutór José Ramos Horta, atu dirije um minuto de silêncio hodi fó omenajen ba erói nasionál sira ne'ebé mate tanba pátria ida-ne'e. Sei toka trompeta husi Segundu Sarjentu Militár FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Clementino Colo. A minute of silence by His Excellency the President of Republic to pay tribute to the national heroes who sacrificed themselves for the country, and trumpet call by Second Sergeant of the FALINTIL Timor-Leste Defense Force, Clementino Colo. Minutu silénsiu ba ita-nia mártir sira ne'ebé monu lakon vida ba ita. Ba rai ida-ne'e hetan independénsia, liberdade, tanba sira. Ba sira hotu-hotu, ita hakru'uk hanoin ba sira, reflesaun, minutu silénsiu hahú. Minutu remata. Pos! Ri! Au! Distintus konvidadu sira, halo favór tuur. Please be seated. Tuirmai, ho respeitu, konvida Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, Doutór José Ramos Horta, atu hato'o diskursu. Speech by His Excellency the President of Democratic Republic of Timor-Leste, Doutor José Ramos Horta. Please scan the QR code to access to the speech. Na'i-ulun sira hotu-hotu, Prezidente Parlamentu Nasionál, Primeiru-Ministru, Prezidente Tribunál Rekursu, Vise-Primeiru-Ministru Austrália, Richard Marles, Sekretáriu-Jerál ASEAN, Doutór Kao Kim Hourn, eis-titulares órgão soberania, konvidadus espesiál, doutór Hassan Wirajuda, eis-ministru Negósius Estranjeirus Indonézia, doutór Marty Natalegawa, eis-ministru Negósius Estranjeirus Indonézia, PGR, Prokuradór-Jerál Repúblika, magnífiku reitór universidade, Xefe Estadu-Maiór Jenerál Forsas Armadas, Komandante Jerál da Polísia, Provedór Direitus Umanus i Justisa, membrus korpu diplomátiku, ajénsia internasionais, líderes de konfisoens relijioza, povu doben Timor-Leste tomak. Hamriik iha ne'e, iha fatin sagradu ida-ne'e, ne'ebé Amu Papa na'in-rua mai, Papa João Paulo II, Papa Francisco, ha'u hakru'uk ho respeitu tomak no agradesimentu boot ba veteranu libertasaun nasionál sira. Mane, feto ne'ebé halo sakrifísiu sira-nia juventude, sira-nia moris di'ak, i dala barak lakon vida. Tanba sira mak ita ohin moris iha ne'e. Ha'u hakru'uk mós ba naran memória líder patriota boot sira, Francisco Xavier Amaral, Nicolau dos Reis Lobato, Nino Konis Santana, David Alex Daitula, Maun Unu Bulerek Karatayanu, i ba sira hotu-hotu ne'ebé monu iha dalan naruk ida-ne'e, dalan ida ita hotu-hotu ninian. Ha'u hakru'uk mós ba erói sira ne'ebé sei moris ho ita iha ita-nia leet. Hakru'uk ba Kay Rala Xanana Gusmão, restauradór pátria. Tanba nia lideransa hahú iha 1981, nia maka hamoris fila fali rezisténsia hosi derrota boot sira militár ideolójiku, i dalan dada ita to'o hetan mehi ida-ne'e, libertasaun pátria, iha fatin ida-ne'e duni. Ha'u hakru'uk mós ba memória ba sira hotu-hotu ne'ebé uluk horiseik ita-nia adversáriu. Tanba rekonsiliasaun, rekonsiliasaun ne'ebé loloos, ezije ba ita ita-nia moralidade ne'ebé boot liu. Ezije ba ita respeitu ba dignidade umana. Ezije ba ita barani atu transforma sofrimentu iha kotuk nian ba kompromisu foun ba dame nian. Ha'u saúda mós, hakru'uk mós ba Konsellu de Kombatentes de Libertasaun Nasionál, CCLN. I fó parabéns ba imi, imi halo kriasaun banku ita-nia futuru, Banco do Nosso Futuro. Primeiru banku privadu iha Timor-Leste. Inisiativa ida-ne'e hatudu imi-nia vizaun nasionál, atu hametin setór privadu nasionál i tulun dinamiza ekonomia timorense. Nu'udar Komandante Supremu Forsas Armadas, ha'u hatete beibeik, ita halo tranzisaun ne'ebé di'ak hosi kultura rezisténsia ba kultura profisionalizmu, dixiplina, servisu públiku. F-FDTL, PNTL kontinua afirma an nu'udar instituisaun republikana moderna. La iha partidu, tuir de'it iha mahon konstituisaun nian i autoridade sivíl ne'ebé demokratikamente eleitu. Dame, estabilidade, toleránsia ne'ebé karakteriza Timor-Leste, mai hosi profisionalizmu ne'ebé di'ak liután, di'ak liután, hosi ita-nia Forsa Defeza Seguransa. I hametin kooperasaun instituisaun sira, i harii hametin konfiansa ba komunidade sira. Harii Estadu la'ós prosesu ida naruk tebetebes, la iha dalan terik. Ezije lideransa ne'ebé ho matan, vizaun. Lideransa ne'ebé kualifikadu, esperiénsia, prudente, maibé mós mehi, i halo planu, bele simu riskus, i taru ba inovasaun. Ohin, falta de'it ona tinan ida atu remata mandatu ida-ne'e, ha'u hakarak ho ha'u-nia konsiénsia, i hatete, ha'u halo buat ne'ebé bele di'ak liu ba pátria doben ida-ne'e, ba povu doben ida-ne'e. Liafuan hosi Amu Papa Francisco, wainhira nia sees an husi Dili, dia 12 de setembro 2014, nia hatete ba ha'u-nia tilun, nia ho matan-ween, nia hatete: "Cuiden bien de este pueblo maravilloso." Tau matan didi'ak ba povu doben ida-ne'e. Ne'e maka ha'u la haluha. I ne'e maka dada ha'u beibeik tinan 50 nia laran. Ohin Timor-Leste projetu ida liberdade ne'ebé moris, realidade, demokrasia, i moris di'ak ba povu. Sin, loos duni rai ida-ne'e muda tiha ona. Iha tinan 20 de'it muda. Ita haree povu ne'ebé moris iha seguransa. Seguransa ne'ebé iha aldeias, iha sidades. I iha mós benefísius koletivus. Benefísiu ne'ebé ita hotu-hotu simu. Saida, eskola, universidade, servisu saúde, eletrisidade, estrada, konektividade. Timor-Leste ohin la'ós hanesan uluk, oin seluk, ne'ebé ita hetan iha 1975 ou iha 2002. Instituisaun ne'ebé konsolidadu liu, metin liu, infraestruturas aumenta daudaun, jerasaun joven, kualifikasaun boot liu, i rai ida-ne'e Timor-Leste konektadu liu ba mundu. I no mós moris Timor-Leste hanesan jardín ida dame, ho seguransa, toleránsia. Iha mundu ne'ebé iha funu, krize enerjia, krize hahán, krize ekonómika, finanseira, dezastre naturál, oioin. Ita ida, ita país demokrátiku, rai demokrátiku, respeita liberdade, direitus fundamentais. Ita-nia imajen iha mundu internasionál kona-ba demokrasia, liberdade de imprensa, pozitivu tebetebes. Ita la iha tensaun, problemas étniku-relijiozu, krime organizadu nasionál la iha, krime violentu reduzidu, ladún aas. Liuliu, ita kompara karik ho realidade seluk-seluk. Rai ida, maske joven, afirma an, ita hatete an, ita hamriik nafatin iha mundu. Ita hametin relasaun ho rai belun-maluk sira, ho viziñu sira, hametin ita-nia prezensa iha rejiaun, iha planu internasionál, ho CPLP, ho ASEAN, ho Fórum Ilhas Pasífiku, ho grupu G7+, G7+, iha sistema Nasoins Unidas. Ita kumpre, ita adota konvensaun internasionál. Iha perkursu ida-ne'e, dalan ida-ne'e, ita tama tiha ona ba OMC, Organizasaun Mundiál Komérsiu, tama tiha ona ba ASEAN, ne'ebé hanesan objetivu importante tebetebes ba Timor-Leste, iha rejiaun, iha mundu. Iha tinan 2029, Timor-Leste maka sei prezide ka prezidénsia ASEAN. Dezafiu boot ne'ebé fó perspetiva oportunidade di'ak tebetebes ita uluk la ne'e. Transformasaun sira-ne'e iha sentidu de'it, sira-ne'e reflete hatudu bele iha impaktu iha ema nia moris. Família sira-nia moris di'ak, ho asesu ba saúde, ba edukasaun, oportunidades ba ita-nia joven sira. Ne'e maka ita bele hatete ita-nia adezaun, ita-nia independénsia, adezaun ba organizasaun sira-ne'e hotu, ne'e loos iha sentidu. Ita haree didi'ak, ita haree, ita sente progresu ne'ebé iha, iha rai-laran. Maibé ita mós haree didi'ak dezafiu sira ne'ebé sei nafatin. Ha'u-nia diskursu ne'e naruk, pájina 30 kedas. Ne'e duni ha'u husik, ha'u halo rezumu, i buat balun iha portugés, depois iha inglés. Com base nos dados da PNUD referente ao Relatório de Desenvolvimento Humano 2025, Timor-Leste registra um progresso consistente no seu índice de desenvolvimento, atingindo cerca de 0,634, o que o coloca na categoria de desenvolvimento humano médio e na posição 142 a nível mundial. Tuir relatóriu ONU nian, ita halo mós, sira-nia opiniaun, ita halo progresu ne'ebé di'ak, tuir definisaun ne'ebé sira hatene, sira hatete. Maibé sei iha nafatin dezafius boot iha foho. Sira ne'ebé hatene lee hakerek, literasia, 67% iha foho, iha zona rurál. Maibé iha área universitária, iha 74 la iha universidade ida. Iha 2002, iha ida. Ho estudante 3085. Ohin, iha universidade 20, estudante 68.997. Estudante 68.900 Estudantes ne'ebé reprezenta nova jerasaun, kuadru kualifikadu. Ha'u felisita, felicitamos todos os timorenses cujas iniciativas possibilitou a concretização de muitas nossas universidades privadas. Ha'u felisita imi, timoroan sira, imi ne'ebé ho kbiit harii universidade sira-ne'e. Maibé felicito ainda o governo pelo apoio financeiro, apoio, governu tau apoiu, tau osan ruma ba instituisaun sira-ne'e ensinu superiór. Tanba ita tenke tulun duni sira, para hadi'a sira-nia infraestrutura, ekipamentu, kondisaun ensinu. Oras ne'e daudaun, tinan-tinan estudante 5.700 maka tama universidade. Ohin, ita iha ona 200 doutorados, 1400 mestradu, lisensiadu besik 50, rihun 50, 50.000, bacharelatu, 7000, formadu iha rai-laran i formadu iha li'ur. Programa Bolsa de Estudu governu nian hahú iha tinan 2011 to'o 2025, hamutuk ho 11.000, bolsa 11.700. Namkari iha rai 28. O programa de bolsas de estudo, iniciado em 2011 até 2025, desembolsou 11.700 bolsas em 28 países. Este é, sem dúvida, um dos maiores investimentos estratégicos da nação. Investimentu ida-ne'e la iha dúvidas, estratéjiku ba ita. Iha mós eskola internasionál 17 iha rai-laran. Temos 17 escolas internacionais. 4.399 alunos. Eskola internasionál 17, estudante 4.300. Ne'ebé hetan lisensa hosi Ministériu Edukasaun. Pré-eskolár, báziku, sekundáriu, superiór, i ita agradese ba Igreja Katólika, ne'ebé ho ema akadémiku, korpu dosente ne'ebé kualifikadu, nasionál i internasionál, ne'ebé loke Universidade Katólika Timorense ne'e. Ha'u hakarak aproveita mós, agradese ba esforsu ne'ebé konfisaun relijioza sira hotu-hotu halo. Espesialmente kontributu hosi komunidade islâmika iha Timor-Leste i no mós Igreja Protestante. Saúdo todos os estrangeiros, cooperantes, técnicos e trabalhadores que contribuem de forma significativa para o desenvolvimento de Timor-Leste. I greet, I thank all foreigners, all expatriates, experts, and even workers of every social strata. All of you who contribute in a significant way for the development of Timor-Leste. Hoje vamos lançar a primeira pedra. Today we are going to do a groundbreaking of a special building, residence for our girls, teenagers who live in difficult conditions in accessing to universities. Today, with the generosity of United Arab Emirates, we will have the groundbreaking, and the building should be ready by sometime next year. It will have a completely solar energy, will capture rainwater, and will treat all wasted water, recycling water, a good example of circular economy. Prezidénsia halo inisiativa barak ke ha'u la temi iha ne'e, viajen mós barak tebetebes, ke señór deputadu sira ko'alia beibeik. I atividades barak tebetebes, ha'u la temi iha ne'e, tanba members of parliament, they never like so much my travel. Deputy Prime Minister, you're probably familiar with that in Australia. Our parliamentarians, they don't like my international travel. So I don't talk much here. So ha'u hakat liu kedas, ha'u hakat liu kedas infraestruturas ne'ebé la'ós ha'u mak halo, governu mak halo. A transformação do nosso país também é visível nas infraestruturas, em cada quilómetro de estrada que percorremos. O estado das infraestruturas rodoviárias em Timor-Leste reflete uma evolução histórica clara, marcada por três grandes fases. Iha 2002, rede rodoviária totál ne'e hanesan 5.000 quilómetros. Maioria aat, mais ou menos 80% la di'ak. Estrada nasionál totál 1.426, ne'e mós kondisaun la di'ak. Ohin, 2026, realidade diferente. Rede totál cerca de 7.500 quilómetros. Hahú faze tranzisaun entre expansão e manutenção sustentável. estrada nasionál ne'ebé di'ak kualidade 1430 kilómetrus, kuaze hotu-hotu reabilitadu ho padraun internasionál, i 95% ho korredores pavimentadus. Iha melloramentu ita hotu-hotu haree iha sidade laran, iha munisípiu sira. No mós, ohin ita lansamentu primeira pedra, Sentru Konvensaun, Aeroportu Internasionál Dili, la'o daudaun, i iha kresente dinamizmu iha setór konstrusaun. Edifísiu barak, médiu ou boot, hahú daudaun, sa'e daudaun. Asesu ba eletrisidade, uluk iha 1990, menus de 30% aldeia sira Timor. Ohin, eletrisidade kobre besik 100% territóriu nasionál. O acesso à eletricidade evoluiu de níveis muito baixos a inferiores, menos de 30% das aldeias no final da década de 1990, para uma cobertura que hoje atinge 100% do território. Sei falta eletrifika aldeias balu. Maibé iha 2026, hotu-hotu hetan eletrisidade. Ita mós la'o daudaun ho enerjia renovável, projetu balun ho kompañia estranjeira, sira investimentu, EDTL, halo daudaun. Projetu sira kona-ba bee mós la'o daudaun, ho projetu de enjeñaria iha kapitais munisipais i postus administrativus. Ha'u felisita nonu governu ba arranke obras de infraestrutura sira-ne'e ho rezultadus vizíveis iha kapitál, iha munisípius, kompromisu ho ajenda ida ke buka espansaun, maibé mós kualidade i manutensaun. Ha'u saudasaun ba governu, rejista ba governu ne'ebé halo enkontru ho setór privadu nasionál iha Sentru Konvensaun Dili iha fulan Marsu, dia 23. Enkontru ne'e ho emprezáriu timoroan lubuk ida, atus ba atus, ho Señór Primeiru-Ministru. Importante tebes, ita labele haluha ita-nia setór privadu. Iha mós kooperasaun di'ak, good cooperation with Indonesian, the Republic of Indonesia, and in particular with the province of Nusa Tenggara Timur, for several projects that are underway. Balu maka hanesan iha setór agrikultura, budu tasi, hakiak budu tasi, kadiuk, i produtus oioin, iha Hera no Metinaro, iha Suai. Iha mós planu atu harii otél ne'ebé ita presiza tebetebes, la'ós de'it tanba ita atu simu prezidénsia ASEAN, maibé presiza duni ba setór ekonómiku ita-nian. Kresimentu ekonómiku não petrolíferu pozitivu, maske iha dezafius boot nivel internasionál ke ita labele kontrola, ita hatene de'it oinsá bele evita impaktu ne'ebé negativu boot liu ba ita-nia populasaun, komunidade kiak. Iha kontestu ida-ne'e, in this context, I want to single out the expected development of the Greater Sunrise Field, following the conceptual independent study that was done in 2024 and beginning of 2025, that point to the best commercial option for the development of Greater Sunrise with a pipeline coming to Timor-Leste. But also there are other blocks, Kuda Tasi, Johal, and Chute Ditch. Iha setór mineiru, Governu mós haree daudaun esplorasaun artezanál ba esplorasaun i transformasaun produtu sira-ne'e para halo iha Timor-Leste, la'ós esportasaun brutu ba li'ur. Prosesu ne'e inklui ita-nia kompañia mineira nasionál, Murex Rai Timur, ne'ebé asegura partisipasaun Estadu i nia sustentabilidade. Prosesu kriasaun Tribunál Supremu. Ha'u kontente ho servisu ne'ebé lideradu hosi governu, ho apoiu hosi Parlamentu Nasionál, hili membru na'in-rua, ho prezidente ida, mak prezidente ha'u maka indika, doutór Avelino Coelho, para halo i nomeia komisaun rekrutamentu, selesaun responsavel, para iha tempu badak ita bele kumpre buat ne'ebé Konstituisaun hatete tun mai ita, atu kria Supremu Tribunál. Tinan foun ne'e mai, 25 anos de restauração da independência, ita tenke iha ona Tribunál Internasionál. Agora, ha'u muda liu ba inglés, ohin para uitoan-uitoan, mas agora ha'u ko'alia liu uitoan ba inglés. Ha'u hanoin ita-boot sira hotu-hotu ko'alia inglés mós, ne'e duni. On international relations, we brought the country out of isolation, reestablished strategic connection, carried out our flag to vital partners in ASEAN, CPLP, the Pacific Islands Forum, the G7 Group, United Nations, reaching nations from Australia, China, United States to India. Over my mandate, I have met with dozens of heads of state, including presidents and sovereigns of countries such as Angola, Germany, Azerbaijan, Bangladesh, Brazil, Brunei Darussalam, Bulgaria, Cambodia, China, South Korea, UAE, Philippines, France, Indonesia, Japan, Laos, Malaysia, Monaco, Mozambique, Portugal, Singapore, Vatican, and Vietnam. Maybe I stop here because otherwise, see, it's actually travel too much. Ha'u di'ak liu lalika temi tan rai ida-ne'e, se lae deputadu sira balun tuur iha ne'e, hatete, ne'e konfirma duni nia viajen mak liu. I underline the obvious importance of cooperation with Australia, in particular Northern Territory, and with Indonesia, in particular the province of East Nusa Tenggara Timur. We have two great neighbors, Australia and Indonesia, and two even greater neighbors, Northern Territory and Nusa Tenggara Timur. This is a naturally integrated sub-regional space where geographical proximity intersects with cultural affinities, shared challenges, and the significant and yet still underexploited economic potential. The deepening of this cooperation will generate benefits for our peoples, particularly those at the border area with NTT. Timor-Leste-Indonesia relations have recorded steady progress in strategic areas, with advances in maritime and land border negotiations, trade and investment, education, technical training. Likewise, I'm very proud that our foreign engagement is bearing fruit in regards to investment from other geographies. Particular emphasis should be given to the shipbuilding project in Laleia, Manatuto, with the company Tsuneishi Shipbuilding Company from Japan, which is a major strategic investment that will create at least 4,000 Timorese jobs. Many Timorese engineers have been already recruited and have been trained in the shipyard in Japan. A team of 34 Timorese professionals, they are currently employed, and many more are being recruited. At the same time, since 2024, a scholarship has been awarded to 20 students from UNTL, strengthen the link between higher education and industry. In terms of practical capacity building, since January, 21 Timorese technical trainees have been integrated into the company CTI in Japan. In cooperation in the energy sector, special mention should be made of the construction of the country's first scale solar power plant in Laleia between French company EDF, Électricité de France, and the Japanese company Itochu. Excellencies, dear friends, the world is simultaneously facing increasingly severe natural disasters, pandemic, climate crisis, geopolitical tensions, wars, trade disputes, and armed conflicts. At the same time, the proliferation of conflicts and strategic rivalries continue to consume immense resources. Unfortunately, leadership continues to prove incapable of fully absorbing the lessons of history. The consequences of this conflict are felt far beyond the region directly affected. We view with deep concern the current military conflict in Iran and condemn missile and drone attacks against third countries that are not directly part of the conflict. In this moment of extreme geopolitical complexity, we express our full solidarity and support for the Gulf countries, the United Arab Emirates, Bahrain, Qatar, Kuwait, Oman, Saudi Arabia, which have been targeted despite their neutrality. These countries and us have been severely affected by threats to regional security and the disruption in the Strait of Hormuz. At the global level, we welcome with optimism the recent positive development in relations between China and the United States, marked by the historic summit in Beijing between President Xi Jinping and President Donald Trump, which may contribute to the reduction of global tensions and the strengthening of international stability. Again, I jump. You can read the rest of the comment on international issues. I end my remarks again back to Tetun. Atu remata, justisa, estabilidade institusionál, konektividade, kresimentu ekonómiku, sistema finanseiru, buat sira-ne'e hotu la'o to'o dezafiu hanesan tranzisaun ba ekonomia produtiva, diversifikada i ita-nia integrasaun rejionál. Timor-Leste ohin iha baze institusionál ida metin, oportunidade estratéjika importante di'ak ho ita-nia integrasaun rejionál i dezenvolvimentu ita-nia rekursu sira. Dezafiu boot mak ne'e, oinsá ita transforma potensiál ida-ne'e ba ativus iha kresimentu sustentável ho empregu ne'ebé kualifikadu ba ita-nia joven sira i reziliénsia ekonómika di'ak liután. Dalan ida-ne'e, ohin ita selebra, ita hatete, ita tenke kontinua ho realizmu no aten-barani ho determinasaun. Dezafiu ba ita, konvite ba ita hotu, lideransa i sosiedade tomak, mak ida-ne'e. Ita buka halo ita-nia rai ne'e modernu liu, forte liu, riku liu, produtivu no empreendedór. Integradu rejionalmente, maibé nafatin defende ita-nia soberania. Dezafiu ba ita mós haksoit ba dijitalizasaun, inovasaun, kriatividade. Ekonomia verde, ekonomia azúl, ne'ebé sustentável, reziliente. Ekonomia ne'ebé justu liu, inkluzivu liu, justu liu. Ekonomia ne'ebé la iha ema ne'ebé riku boot liu, i sira ne'ebé ki'ik liu, barak liu. Tenke hamate subnutrisaun ba kosok-oan sira, ba joven sira. Moras oioin sei iha, tenke hamate sira-ne'e. Tanba Timor-Leste la'ós rai ida ke ita manán hasoru dezafiu istóriku iha kotuk. Ita tenke manán nafatin dezafiu oin nian, harii futuru ida be di'ak, ho dignidade no esperansa. Na'i Maromak, guia lalehan, sei haraik Na'i nia bensaun ba ita hotu-hotu. May God always bless us. Que Deus nos abençoe a todos. Obrigado. Distintus konvidadus sira, Forsa Parada sei desfile perante Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, nu'udar inspetór serimónia, no komandante parada husu autorizasaun ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika hodi desfile. Distinguished guests, the parade force will now before His Excellency the President of the Democratic Republic of Timor-Leste as the inspector of ceremony. The commander of the parade will now request the permission from His Excellency the President of the Republic to parade. Distintus konvidadus sira, halo favór hamriik. Please rise. Han, harii, bee, aat. Rau! Arma! Sua Exelénsia, dá licença. Espera autorização para desfile parada. Direita! Rua! Harii! Ain koluna de marxa. Estandarte nasionál. National flag. Estandarte FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste. Flag of FALINTIL, Timor-Leste Defense Force. Komandante da parada. Commander of the parade. Komandante batallaun husi FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste. Battalion commander of the FALINTIL Timor-Leste Defense Force. Batallaun ida menus husi FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste. One battalion minus of FALINTIL Timor-Leste Defense Force. Gia husi komponente Forsa Terrestre. Guide of the Land Force Component. Kompañia ida husi komponente Forsa Terrestre. One company of the Land Component. Gia husi komponente Forsa Navál. Guide of the Naval Force Component. Kompañia ida husi komponente Forsa Navál. One company of the Naval Force Component. Gia husi komponente aéreu. Guide of the Aerial Component. Kompañia ida menus husi komponente aéreu lijeira. One company minus of Light Air Component.